Mo bosti wng lagumo. Tini ni chini mo joining program ni borom gwnang sobhani sobhapoti. Tai tini chini mo pandao manjak phainai chini borom gwnang YTF ni president wngya khaiba chini 14 Burjung Nagar Waikhi Nagar ni borom gwnang MDC chini borom gwnang Ronald Debbarma, TWF, YTF, Central District tai Block Committee ni joto adong rok, tini ni chini mo pandao manjakna bagwi hachal hachal ni phainai, gana gini ni phainai, ani Hindustani oro takhuk tai bukhuk song, tai joto chini warriors rokno khub bara sakaino kok sanai ang tini. Norok jotono saimano, tamni bagwi Tipra Motha wngkha. Tipra Motha ongmani karon norok jotono saimano. Dirgho 73 bosor chini Tipra, je Tipra hwnwi tamni bono sadhin rastro tongmani. Tini bai 73 bosor wngkha Bharat bai ontorbhukto wngmani. O rajyo Bharat sorkar bai chwng merger wngmani pore chwng je je manani kok tongmani chwng abo maliya. Dirgho 73 বছর এই রাজ্যে যারা বসবাস করছেন, হিন্দুস্তানি তো গতকাল আসেনি, নেপালিরাও তো কয়েকদিন আগে আসেনি, মুসলিমরাও তো সেদিন ছিল, বাঙালিও ছিল, সবাই ছিল, কিন্তু রাজারা এই রাজ্যকে এমন একটা আধুনিক একটা রাজ্য গঠন করেছিল। নাই, আজ থেকে 73 বছর আগে যে এমবিবি কলেজ হয়েছিল, তার তুলনায় অন্য কিছু কলেজ বা ইউনিভার্সিটি অনেক উন্নতি, এরকম তো আমরা দেখি নাই। Chini Tripura o bosoro je rang phaimani, o rang jodi no nini ani bagwi bebohar khlaijakhai, keno cha baganer shromikra 175 টাকা হাজিরা হবে? কত বছর কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন সিপিএমরা, কেউ বলছে চা মজদুর সংঘ, কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন, কংগ্রেস, কমিউনিস্ট, এখন বিজেপি যারাই সরকার গঠন করছে, সংখ্যালঘুদেরকে শুধু বলছে, সিপিএমরা আগে বলতো ইনকিলাব জিন্দাবাদ, শ্রমিক মজদুর ঐক্য জিন্দাবাদ, গরিব মেহনতি ঐক্য জিন্দাবাদ। যখন দাবি দাওয়া আসবে, তখন বলতো, "তোমরা সবাই বাদ।" এটাই ছিল তাদের চক্রান্ত। এরপরে 25 বছর সরকার থাকার পরে তারা আর ইনকিলাব জিন্দাবাদ বলে না, ইনকাম জিন্দাবাদ। এই দিলীপ দাস তারা দীর্ঘ 25 বছরে ইনকাম জিন্দাবাদ করে লক্ষ কোটি টাকা বানিয়ে এই 25 বছর জনগণকে ঠকিয়েছে। Thokokya da ba? Thokokha ble? Ei thokokmang, thokokmang, thokokmang. Tabuk kwtal khai phaikha, সবকা সাথ, সবকা বিশ্বাস। কি বলছিল তৎকালীন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেব? 2022 সালের মধ্যে, বন্ধু, এডিসি এলাকার সব পাকা রাস্তা হবে। বন্ধু, এই বন্ধু এখন কোথায়? আমরা যে রাস্তা পাকা হয়েছে, মেরামত হয়েছে, ওই da wngkha, কোনো পরিবর্তন da wngkha? ওই তো আমরা নেতারা বলেছিল যে ঘরে ঘরে রোজগার মানে কি, বছরে 50,000 চাকরি। Miss call, miss call বাবা তো এখন আর নাই। ফোন করলে কি বলে, "এই নাম্বার अभी मौजूद नहीं है।" এই তো কথা। Biyang thangkha ba? Gore gore chakri, gore gore rojgar. Rojgar boro tong chini? Rojgar boro tong? গ্রামে গ্রামে এখন চুরের ডাকাতি উদ্রব। ডাকাত হচ্ছে শহরে, শহরের ডাকাত ধরছে না। আর তিপ্রা মথারে যখন 29 তারিখ জেপি নাড্ডা যখন আইলো ত্রিপুরাতে, তাদের বক্তব্য কি ছিল? তাদের বক্তব্য ছিল যে আমরা 50,000 লোক জমায়েত করব। 50,000 borok dang khana. 50,000 তো দূরের থাক, 25, 25-এর পরে 12.5, 12.5-র পরে 6.5, 6.5-এর পরে 3.5। Borok wngjakliya, borok wngjakliya khe bokhorok tungphlaka, 18 minute phone khailiya, 18 minute phone tamni boktita nariya swkangno borok bidai nai paikha. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, chwng sai manani nangnai, jara onnai bhabe chini borokni uporo case khainai rok, borokno chwng sana naio, সুস্থ তদন্ত করুন, সুস্থ তদন্ত করে আপনারা গ্রেফতার করুন। গ্রেফতার করতে পারেন আপনারা, কিন্তু তদন্ত করতে হবে প্রথমে। Chwng todonto ma khainai. Boni bagwino chwng tini husiar khaina sorkarno. Jokhon nwng saka, ani vision document 100 bhag 100 bhag puron khlaikha. Kintu vision document o 100 bhag 100 bhag ya, 100 ni bisingo 200 bhag failure. Ekta bo khaijakya. Kerosene ni dam bwswk agi 13 taka, tabuk bwswk 105 taka. Borokni bagwi upokar dangno wngya. 2014 o India o petrol ni dam 56 taka, tini 2022 o phaiwi 110 taka. Diesel ni dam 46 taka, tao diesel ni dam 199, tamni bono 99 taka. Eka dam ba bari ko komi. Tini sorisha tel, chamani thok, age 80 taka, ekhon 210 taka, barsini. Bari bari. Tamni bagwi bari. GST ni bumung riwi, GST ni bumung riwi jotto manwi no. Ei kamchwlwi kangsa bo GST. Tini oro tamni bo gori kaisa bo GST, phone kaisa bo GST. Sangatik twlangwi twlangwi ses khaikha. Yang sao, বন্ধু, আমরা 5 কেজি করে চাল মাখনা খাওয়াচ্ছি। বাহ, তোমার কান কাইটা তোমারে বুঝাই। Nini khunjura oi jono bujok tongkha. Thik ase ni? Thik ase. Hai keble? 340 টাকা রেগার কাজ, তা রেগার শ্রমিকদের প্রতিদিন টাকা দেওয়ার কথা ছিল, এখন পাইছেনি? 340 পাইছেনি? না, পাইছে না। পরিবর্তে কি পাইছে? তোমার আমার চেহারা দেখন লাগে নরেন্দ্র মোদী। সকালে একবার ফটো তুলো, বিকালে একবার তুলো, না পাইলে না তুলে টাকা পাইতো না। Hai, hai, jible. Bo jaga twlangkha, nini chehara nukliya khe rang kaliya. Age 212 taka mani komte komte 198 taka. Tai bwswk 10 taka komi thangkha, barinale dure thak. এর জবাব দিবেন না আপনারা? এর জবাব দিবেন না আপনারা? শ্রমিক ভাইরা যেভাবে শ্রমিকদেরকে ঠকাচ্ছে, এর জবাব আমাদেরকে দিতেই হবে। 10,323 ton tamo khaikha, ঠিক আছে, লোকসভা, কি না বলে, সুপ্রিম কোর্ট যেহেতু এটা বাদ দিছে, আমরা একটা ব্যবস্থা করব। কি করবেন? Non technical, non teaching staff হিসেবে আমরা চাকরি নিমু তোমরারে। Loge loisini, chakri nisini, chakri to riliya. Borok jokhon onoson tongphuru, Narendra Debbarma bai Rotona chongthangwi jami buti khaniwi norokni chakri wngnai hinwi tubuphaio. Bwswk dalalgiri, nini ani Tiprasa tini swngna muchungo, tribal welfare minister, tribal welfare ni tamni bono je borok nini Tipraland rinai hinwi kok sanai. Bidhan Sabha ekta kok no saikha, ekta kok no saka, saiwi tam khai tongkha, Narendra Debbarma thangkhai no thwi tongkha. Thwi tongkha ble, bini bwskang sajakha, tam sajakha, Tipraland কবি হবে না, কবি হবে না, swngya jak. Tao khe sa sarak si, Bo mwkhang bai Delhi thangra, bo mwkhang bai thangko. Nwng hai Tipraland sanai, Bidhan Sabha ekta kok saya, nwng Tripura o no tongwi Tipraland sana nangmani. A jora se jotono pai yakoi pai suka, a jora se chini da ogol, nwng mo tasa de amo saya, bolong ma phla sa tu hwnai sa, aro se twi sai dong. Tipraland mannani naikha, nor saidaman, u swkang swprak tongble, manna sinai ukha bo. Bo kwrwi phuru khe mai yang tongma pho, bo thang khe manna sing tong kha pho. Dere ridor ni da boro. Aborok khe derenani thango. Kotor nango bini bagwi. Oro Robindra jai khailiya, Runel jai khailiya. Jai khaiyani bagwi jai khaide na thangkha. Kamchango burasa sirijama thing bo. Aro borok kwrwikha. Thangkha tai masa. Next Chief Minister, Miss Patal Kanya Jamatia. Uff. Engkhai je bukung kotor. Yang sao, Madam Patal Kanya. Mukhyamantri nai, NRC joto kari baimen pore Supreme Court se boro mukhyamantri nai gai, boro khom, khom sai. Ani ha, ani sason, wngsai se pa. Pore, tam khasa ni sason. Buikhe jokhon saka ma kakha ni khe tolan tola bla. Patal ba tolan tongwi na. Tola ta. Yang je bina da khe nai khe nai ya. Nwng lachiya da? Tamo wngnai nwng? Omo hai khe borok bai gaddari khlaiwi lokho lokho ya koti koti rang NRC rinani bumung riwi, tei je case khainani bumung riwi, Geneva o thangnani bumung riwi, sai tongo to se ang hai norok nudi nuklan tmo Geneva thangmani siba tongbo ang i de wa jur khai ko siriwo. Ang ya de ang i madam nwngno Bijoy Rangkhol song thangma kai abo khe borok ya ta. Aswk thangwi phaimani khe borok ya. Botam sauka tabuk salano jerimani kok nwng je sai phaimani nwng tabuk salajak. Manik Sahani bwskang sari ani ha ani sason Bangladeshi go back. Tamni bono nini Biplab Deb go back hwnma sa, yang khe welcome, welcome. Tamni bideshi welcome. Oni bagwi takhuk tei bukhuk chwng wana thai kwrwi. Thwibo thangbo chwng lorai khainai. Chwng jodi Tiprasarok thansa tongkhai, হিন্দুস্তানি আমাদের সঙ্গে যদি থাকে, মুসলিম থাকবে, মণিপুরি থাকবে, আদিম বাঙালিরা থাকবে, আমরা জয় করবই করব। এই রাজ্যকে আমরা জয় করবই করব। পাহাড়ে পদ্ম ফুল হবে না, পাহাড় যার রাজ্য তার, পাহাড় যেদিকে যাবে সেখানেই রাজ্য সরকার গঠন করবে। এটা হচ্ছে বুবাগ্রা। Kuno bul kwrwi takhurok. Wanajaknai kok kwrwi. Joto ei kisu boni bagwino tabuk tamoni bagwi village committee vote khairokya. Koyek mas ni pore jodi no borok declare khaiya khai, High Court phiyok lak borokno. High Court phiyokya. Boni bagwi jotono hambai, chwngbo Delhi program khai lengjak. Tini belai kheno tongthogo. আজকে অনেক আমরা আনন্দিত এই কারণে, আমাদের তিপ্রা মথা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে, এই আন্দোলনকে আরো শক্তিশালী করার লক্ষ্যে আপনারা যেভাবে এগিয়ে আসছেন, হিন্দুস্তানি ভাইরা, যেমন এখানে গোপালরা বা অন্যান্যরা, এইভাবে যারা আজকে বিভিন্ন দল থেকে, BJP, CPM, IPFT থেকে যারা আমাদের দলে যোগদান করতে এসেছেন, তাদেরকে আমি একদম সসম্মানে আপনাদেরকে আমি অভিনন্দন জানাচ্ছি। আসুন, একসাথে আমরা এই রাজ্যকে উন্নয়ন করার জন্য হিংসা ছাড়া, walai suklai kwrwi, kami bulai toklai kwrwi, ekmatro Bubagrani dol, o dol khainani bagwi jottono ta phano phaiya tongnairokno o jagano tubunani bagwi norok jotono kobok tubai nwng o asa biswas narwgwi ani kok orono paikha. Bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, chini Greater Tipraland jati jati mangthung. Bubagra ke!